Halo sahabat, welcome back to my channel. Kembali lagi di channel saya, channelnya Sahabat Binatang ya sahabat. Hai sahabat, seperti biasa sebelum video ini dimulai, jangan lupa ya di subscribe, di like dan di share ya sebanyak-banyaknya. Sahabat, pada video kali ini saya habis beli ikan baru, ikan biasa sih, cuman ikannya menurut saya istimewa. Ikannya itu warna kuning kemas-masan kayak gitu, dan ada corak-corak hitamnya. Nah, ini ikannya sahabat nih, saya baru diantar tadi. Saya beli di online di Facebook, dan ikannya tadi datang pakai Gojek ya sahabat, pakai Grab kayak gitu, Grab online. Oke sahabat, sekarang kita lihat aja nih ikannya. Silahkan komen di bawah ya. Ini loh. Ini ikannya nih, ikannya itu sebenarnya ini ikan mujair bisa biasa, cuman ikannya itu warna kuning. Kan biasanya ikan mujair itu warnanya hitam, biasanya kan ikan mujair itu hitam, cuman ini ikan mujairnya warna kuning. Lihat, ikannya bagus, makanya saya beli. Dan ini ikannya ukurannya lumayan agak besar ya, enggak terlalu besar juga, sedang. Dan ikan ini saya akan taruh di kolam ikan emas saya biar dia bisa adaptasi di sana. Makanya tadi saya langsung kasih taruh bak kayak gini biar dia adaptasi dulu, dan habis ini saya akan taruh di kolam ikan mas dan teman-temannya ya. Nah sahabat, ini dia ikannya. Ikannya cantik kan? Ini sebenarnya ikan biasa, cuman ikan bujer biasa, cuman dia warnanya nggak tahu kenapa warnanya kuning kayak gini, jadi kelihatannya kayak ikan mas kalau dilihat dari atas, dan dia di dalam air kelihatannya kayak ikan mas. Tapi sebenarnya ini ikan bujair. Lihat, aduh, ini ikan bujair biasa, ikan bujair nila kalau kata orang sini mah. Nah ikannya. Nah oke sahabat, kita langsung pindahkan ke kolam ikan mas ya. Nah, kita langsung bawa ke kolam ikan mas. Check it out. Nah, oke sahabat, kita sudah sampai di kolam ikan mas saya ya. Ini kolamnya, saya pernah ada bikin videonya. Di sini ada videonya ya, tonton aja, di sini ada videonya. Saya membuat kolam ikan mas ya, ikan koi dan ikan mas. Di sini saya satukan ikan koi sama ikan mas. Nah sekarang kita langsung masukkan saja ikan bujair yang baru saja saya beli ya. Ini ikan bujair sih beda ya daripada ikan bujair lainnya. Mungkin nanti saya akan taruh di akuarium kali ya. Untuk sementara saya taruh di sini. Saya ada akuarium, cuman itu aquascape dan ikan-ikan kecil. Takutnya ikan-ikan yang di dalam aquascape itu dimakanin sama dia. Makanya saya taruh sementara di kolam ikan mas dulu. Nah sekarang kita langsung taruh saja ya sahabat. Nah kita langsung taruh. Kemenang.
Mana ikannya? Ikannya mana? Ada dulu. Nah, dia itu ikannya. Dia langsung berenang. Itu dia tuh ikan itu. Ini kolam ikan mas saya ya. Ikan mas koi dan ikan mas saya campurkan. Ini ada ikan koi juga, ini ikan mas-mas biasa ya. Nah, ikan bujar itu dia langsung ke sana. Nah, lihat. Dia langsung lompat ke sana. Nah, di sini banyak ikan-ikan juga, cuman separohnya ikannya itu hitam jadi nggak kelihatan. Yang kelihatan cuma ikan mas dan ikan mas koki. Mungkin ikan bujar juga akan kelihatan di mana. Oh, dia di bawah jembatan sana. Di sini ada jembatan dan dia ada di bawahnya. Nah, dia ke sana. Airnya di sini mungkin ini belum dikuras kolamnya, jadi kelihatannya agak kotor dan airnya tuh agak butek kayak gitu ya sahabat. Nah, dia ngumpet di sana sahabat. Tuh, ngumpet di bawah sana. Nah, dia kemana lagi? Dia nggak kelihatan sahabat karena airnya agak kotor juga, belum saya kuras. Nah, dia tuh di bawah sana, di bawah sana. Nah, saya taruh kayak gini nih. Ini namanya eceng gondok, pasti kalian tahu lah eceng gondok itu. Nah, kalau ikan mas tuh gampang begini juga, pasti dinyamperin tuh. Dia tahu karena dia tuh, karena belum saya kasih makan jadi dia kira tangan saya itu makanan. Nah, sekarang kita kasih makan aja langsung ya. Tapi nggak tahu ini ikan bujar. Oh, ikan bujar itu, ikan bujarnya malah ngumpet di sana jadi nggak kelihatan sahabat. Nah, dia di sana posisinya loh. Kelihatan nggak? Sekarang kita kasih makan langsung aja ya. Mana makannya? Dek, ambil sekat makannya, ambil dek. Seperti biasa saya selalu bersama adik saya nih, adik saya si kecil nih. Kita langsung kasih makan deh. Ya, ini dia langsung nyamber dan ikan bujarnya tidak mau keluar sahabat. Dia ngumpet di belakang sana, jadi kita ngasih makan buat ikan mas karena ikan mas saya belum kasih makan dari pagi. Biasanya saya kasih makan sehari 2 kali, pagi dan sore, kalau nggak pagi dan malam. Nih, dia lahap sekali. Nah, itu dia, mungkin dia lagi adaptasi ya. Biasanya kan ikan bujar itu dia sering ngumpet dan di bawah air terus, jarang naik ke atas. Makanya dia di bawah sana, di bawah daun-daunan nih, di sini nih. Nah, oke sahabat, cukup sekian dari saya. Itu ikan baru saya dan ikannya saya taruh di kolam ikan mas ya. Nah, sahabat yang belum subscribe tolong di subscribe ya deh ya. Subscribe sebanyak-banyaknya dan ajak teman-teman kalian untuk subscribe dan share, di komen dan di share sebanyak-banyaknya ya. Nah, sahabat, cukup sekian dari saya. Terima kasih, sampai jumpa, salam sahabat.